Mayap a yabak pu kekayu ngan. Pangadyan tayu pu ngeni ing nobena king Indu ning Alang Anggang Saup. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun tamu arap ning mapaglalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu't kapatawaran ning Dios. Itamu ngan pu. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami, kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu mi katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ning mataktak king kasalanan mi. Aduan mi ing pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Siklaud tamu pu. Panalangin ning nobena. Itangan pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, i Jesus binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakan dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak, ngening aduan mi ing kekang saup, king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dinake ka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampong kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan, pamisan-misan mebuknang keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabusan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, isaupan mu kami sanang magdalang kapasngawan karing masakit ampong maghingalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk, pakamalan a Indu, saupan mu kami manginlag king kasalanan a mikawani kekami king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami, king mitmung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi, lalam ning mantu mung mapanwalu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale, itangan pu. Indu ning alang anggang saup, pinili da kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ya sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang, ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu keng masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karing Nazaret. Ika ing kekaming uliran, Saupan mu kami ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampong kapayapan, masayang magari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Kaidunan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, Santang Birhen kinagli alang bakas kasalanan. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ikeng makasalanan mamasa kami keka. Ban magsadya kami antimo ika king panyatang nang Kristo. Ban mikapnuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak i Jesus. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Ban aldo-aldo manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampo karing para ming tau kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamag-obra kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi king mipnung sipagan at kalausan a lub. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan ning atin namang mapiperwisyu karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplala na ning komunidad. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Ban ing Banal a Espiritu tairan at pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding obispo ampo ding pari. Ban mipagkalubang kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampo king sabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Ban kanitang mate kaming atsu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampo karing para ming tau. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Ban ding kapatad ming meangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itamu ngan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan, ipanalangin mi ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut nyan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Pamagtagulaling. Ita ngan pu. Birhen Mariang kalinis-linisan, Indu ning Dios at Indu ning Santa Iglesia, Indu ra ka namang alang anggang saup, ngening mengapnu la king lugud keka ring pusu mi, tatagulaling mi ing sarili mi king kalinis-linisan mung pusu, ban kanita maging tapat mu kaming anak. Ipanyawad mu kaming tune kapanisian para karing kasalanan mi, ampong katapatan karing pangakung gewa mi. Inyang mengabinyag kami, tatagulaling mi la keka ring kekaming pusu at kaisipan. Ban kanita kapilan man, daptan mi ing kaburian ning Ibpang atsu banua. Tatagulaling mi keka ing bie mi, ban aluguran mi ya lalu ing Dios, at mabibie-bie kami, e para king sarili mi, nune para king Kristong Anak mu. At ban akit mi at suyuan karing para ming tau. Kapamilatan na niting mapakumbaba ming dapat a pamagtagulaling, malugud a Indu ning alang anggang saup, ipangaku ming uliran da ka king bie mi, ikang ganap a Kristiano. Ban kanita king pamagtagulaling mi keka, king bie at kamatayan, akayabe mi ya ing dibinung Anak mu, manggaman kapilan. Amen. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Lukluk tamu pu. Mayap a yabak pu pasibayu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Mayor Roding Gonzales and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Ison, Sally Francisco Seller and family, Terence and Rowena Napao and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan, di Belinda Francisco, Eddie Francisco, Father Teodulo Franco, Father Gabriel Torres, Father Ed Panlilio. Kapasalamatan na naman king anibersaryu ning keyang panga-ordain, Father Jesus Salvador. Special intention, Ditz and Lita David and family, Maria Lorena Pamintuan, Villamor and Reselina Tolentino and family, Engineer Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang. Para king malalagwang kapaldanan da ri Brother Pat Ahos, Elmi Ronquillo, Edgar Daluz, Megan Centeno, Marty Kleiner Bayani, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago, Michael Alfaro, Espiridion Kayanan, Aida Ocampo, Florencia Mercado, Sydney Obenario, at Gemma Lumba. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladwa da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Ramon, Estelita, Jesus, Matilde, Gelacio, Most Reverend Enrique, Father Aristotel, at ding maldang kaladwa king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak kekayu pu. Mayap a yabak pu, Among. Sandu tayu pu ing kekatang pamagsadya para king piyesta ning Immaculada Concepcion. Bang kanita bebe tang matampang pagmasusyan iti, sisian tala pa ring kasalanan tamu, at manyad tawad at pakalulu king Apung Ginu. Ginu, ika ing asan ming miligtas kekami. Ing Ginu, anung kenu ke manalig, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing mitatag king Eukaristia, ban pakanan mu ring danupan ming kaladua, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing misadyang metung a bangketi para karing sablang tau, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, sana ring pusu ming tanggap kang Kristo potang datang yang mitmung ligaya, makapakirake na ke man sana king bangketi karing banua, a nung nu ya mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Keting bunduk ning Sion, ing Ginung mayupaya, misadya yang metung a bangketi para karing sablang bansa keti king yatu, bangketi ning pekamanyaman a pamangan at mangamaldiling alak. Keti na biglang ipawi ing lulam na ning lungkut a malambat nang tatakap karing sablang bansa. Sintangan na neng lubus ning Ginung Dios ing kamatayan. Pulisan na ing lua ning balang metung, at ilako na ing kamarinayan a daralan na ning keyang balen king mabilug a yatu. Ing magsalita kaniti, ya ing Ginu. Potang iti mapalyari na, ing balang metung sabian na, ya ing kekaming Dios. Binili mi ing kapanaligan mi keya, at linigtas na kami, ya ing Ginu. Binili na ing kapanaligan mi keya, at matula kami ngeni ampon masaya, uling linigtas na kami. Ipamingwa ne ning Ginu ing bunduk ning Sion. Ing amanu ning Ginu. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan. King makapasno danuman, karin na ku daralan. Pagkaluban na kung bayung sikanan, tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pengaku. Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalang ku. Buntuk ku king laru keya yang lalanyan, tula ku e makanyan-kanyan. Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku kabang mabie ku, at king bale ning Ginu manuknangan ku king kapilan pa man. Ing Ginu atula na katamu kapamilatan ning keyang batas, ya ing kekatamung ari at talapagligtas. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus memebe ya king dagat na ning Galilea. Minukyat ya king metung a talimunduk at saka ya linukluk. Ding tutung dakal a tau minta la kaya, darala ro kaya ring pile, baldadu, bulag, pipi, at ding aliwa pang makisakit. Binili ro king arapan nang Jesus at pepakayapan na la. Mengapamulala la ring tau panakit da karing piping magsalita, ring baldatu kinayap la, ring pile mekalakad la, at ding bulag mengasala la mata. At pinuri ring Dios ning Israel. Inaus nang Jesus lumapit kaya ring alagad na at ngana, "Malulunus ku karing taung deti. Atlu nong aldo kayabe ku ngeni at ala nong apangan. E ko buring palakwan danupan. Magkang mangalyu la king dalan." Kitang da kaya ring alagad na, "Nukarin tamu kumang sapat a pamangan keti king disyertu para pakanan la ring anti kareti karakal a tau? Pilan la pa ring kekayung tinape?" nganang kinutang Jesus karela. "Pitu la pa," ngarang mekibat, "at mapilan a ya sana mangalati." Pepaluklukan nong Jesus ding tau king gabun, kinua no ring pitung tinape ampon ding asan. At kaybat nang pepasalamat king Dios, pemirasu no ring tinape at asan at binie no karing alagad. Ding alagad pemie ro karing tau. Mengan la ring sabla at kinabsi la. At inyang tinipun do ring alagad ding pira-pirasung mengatagan, pitu lang kaing ding akatmu ra. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, Kristo. Pag nasa malayo po, ang gaganda ng mga bundok, ano, kahit dito sa Mount Arayat, no, sa malayo, napakaganda ng mga bundok, no? Pero pag aakyatin mo na, mapapamura ka sa hirap ng pag-akyat. Masasakit yung dito sa legs, no? Kaya ano lang siguro, sabi natin yung mga bundok, sa mga kabataan, Instagrammable yata yung tawag nila, Instagrammable, na yung good for pictures, pero bad for walking, no? Lalo na sa running, no? Pag paakyat na ganon, no? Kahit po yung pababa, kung hindi mo kontrolado yung gravity, pwede kang mahulog, no? Kaya normally po, yung mga umakyat sa mga bundok, yung mga malalakas, no? Kaya mayroong mga backpackers at saka yung mga hikers. Adventure nila yan. Pero hindi mo asahan aakyat ng bundok yung mga may sakit. Aakyat sa bundok ang mahihina, may karamdaman, no? Kaya dito po sa ating ebanghelyo, ito yung Panginoon kung bakit umakyat pa siya sa isang bundok sa kanyang pagtuturo, no? Parang pinahirapan pa niya yung mga taong mga may sakit. Kasi lahat ng lumalapit sa Panginoon, hindi lang yung gusto makarinig sa kanyang mga aral, kundi yung mga may sakit, no? At yung mga tao, dala-dala nila yung mga mahal nila sa buhay na may karamdaman, no? Dito, dala nila yung mga pilay, yung mga baldado, yung mga bulag, pipi, at iba-iba pa yung kanilang mga sakit. At siguro, no, makikita mo lang yung ganong eksena, no, na kahit hindi ikaw ang Panginoon at yung mga tao ay nilalapitan ka para hingan ng tulong, mata-touch ka sa kanilang ginagawa, no? Kasi biruin mo, tapos aakyatin ka pa dun sa ganong lugar, no? Kaya feeling ko, na-touch ang Panginoon sa sinseridad nitong mga tao na sa kabila ng ang hirap umakyat sa bundok, yun, nandun sila, no? At yung kanilang sakripisyo para makarating doon. Kaya ito yung Panginoon na dahil nahipo ang kanyang puso sa sinseridad ng mga tao, kaya yan pinagaling niya, no? Though naniniwala po tayo na hindi rin nakasalalay dun sa sinseridad dahil mahal tayo ng Panginoon. Kaya even without sincerity, even without our sacrifices, e, pagagalingin at palalakasin tayo, no? Pero maganda pong on our part, e, ipakita itong sincerity na pinakita ng mga tao dito, yung kanilang sakripisyo. Kaya sa mga nagdarasal po, galing pa po, dahil fresh pa sa aking isipan ng mga pinunta naming mga religious sites, doon po sa Fatima, no, sa Fatima, makikita mo yung mga tao, no? May mga taong lumalakad ng paluhod papunta dun sa chapel, pinangyarihan ng aparisyon. Paluhod sila. Hindi lang simula diyan hanggang dito. Siguro ang layo po niya, mula dun sa Puregold, nakaluhod. Nakaluhod na naglalakad hanggang diyan, no? Ang layo ng nakaluhod. Meron pong nagkwento sa amin doon na yung isang nagdasal doon na lumuhod na gano'n, na may sakit, gumaling. May cancer, gumaling. Kaya siguro ang daming gano'n ang ginagawa. Parang yun ang formula nila, na maglalakad ka, magsasakripisyo ka, para dinggin ng Panginoon ang iyong panalangin through the prayers of Mama Mary. No? Kaya siguro ganun. Pero siguro hindi yung gagawin mo yun at immediately gagaling ka. Hindi. Hindi siguro lahat na ganun. Pero ang ano rito eh, yung we be sincere, no? Yung sincerity and the sacrifices we offer to the Lord para sa ating mga panalangin, hindi pa rin dapat nawawala, no? Kaya dito sa ating ebanghelyo, siguro ito yung paalala sa atin, no? Sa ating paglapit sa Panginoon, sana ganun ang ating taus-puso, bukal, no? Ang ating paglapit sa Kanya, ang ating pagdulog sa Kanya. Kasi sa panahon pong ito, eh, ang dami nang hindi sincere sa kanilang ginagawa. Hindi bukal sa kanilang loob, no? Tutulong, tutulong lang. Wala naman sa loob nila, no? Ako nga po, yung, kung minsan, naano ko sa gobyerno eh. Kasi tutulong, bibigay lang, pero wala naman talaga sa, dahil trabaho lang, no? Pero iba pag ang ginagawa mo ay nanggagaling sa puso, no? Ibig sabihin, ito'y bunga na ng pagmamahal. At pag ganun, dahil bunga ng pagmamahal, eh, mayroon ng tunay na pagmamalasakit at pakikiramay. No? Kaya ito pong ebanghelyo, eh, hindi lang tayo tinuturuan na magdasal with sincerity, kundi gumawa ng bagay-bagay, tumulong, dumamay, tulad ng Panginoon, ng bukal sa loob, sincere. No? Kasi dito ang Panginoon, He was very sincere in helping these people, in healing these people. So, ito rin po ang aking panalangin, sana all, no? Sana ganun din tayo, no? Sa ating pagtulong, sa ating pakikiramay, sa ating ginagawang mga bagay-bagay para sa ating kapwa, sana ganun din tayo. Taus-puso, bukal, with all our heart, we do it. At ito'y bunga ng malalim na pagmamahal. Amen. Na. Ngayon po yung ating idulog sa pintay mga kaibigan, tayong lahat na ikinagagalak din ng Panginoon na magdasal tayong with sinseridad sa ating puso, no? At ang magmahal ng taus-puso. Kaya sabihin natin sa bawat hinga nating dalangin sa Kanya, "Ginu, pakanan mu kami king tinape babie mu." Ginu, pakanan mu kami king tinape babie mi. Para king Santa Iglesia, palagi ya sanang makayaus pansin at manatiling makayagyag a waga at tanda king pamaglapit king kayarian ning Dios. ipanalangin ta king Ginu. Para karing mayayalipit, atuklasan da sana ing sikanan king pamanalig da king daratang a pamanatul, ipanalangin ta king Ginu. Para karing pamuntuk ding sablang bansa, kapilan man sa e ra kakalingwan king misan a aldo, munye lang kwenta king karelang pamamahala, ipanalangin ta king Ginu. Para kekatang ngan, bustan tamung mayatul tana ngeni king sakramento ning pamakisamut, ban e ta mipahamak king daratang a tauling pamanukum, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, balikdan meng mitmung lugud iting kapulungan a makatipun keti, ban munye kapurian keka. Akit mi sana kaniting kapagmasusyan ing larawan ning tula at ligayang daratang. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Alang pulpul tampakan la, bunduk-bundukan patangan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Alang pulpul tampakan la, bunduk-bundukan patangan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Ing siwala kukulisak na, isadya ing dalan ning Ginu, itulid yu ing dalan na, datang ya ing kekatang Dios. Alang pulpul tampakan la, bunduk-bundukan patangan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Alang pulpul tampakan la, bunduk-bundukan patangan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Pamakilaban mapupus na, ding bulag mamanakit na la, ding maklak makaramdam na la, ding pile teterak king tula. Alang pulpul tampakan la, bunduk-bundukan patangan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Alang pulpul tampakan la, bunduk-bundukan patangan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Alang pulpul tampakan la, bunduk-bundukan patangan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Alang pulpul tampakan la, bunduk-bundukan patangan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, mananasanang iting ain a yampang mi king kasalpantayanan lugud, maging metung yang alang patanat a daun ning kekang ikarangal, at tune yang maging Eukaristia ning kekaming kaligtasan, iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakmuba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan paintulu king kaligtasan. Ngeni panyanayan mi ya itang aldo, potang i Kristong Ginu mi, magbalik yang pasibayu, kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na. Ngeni panyanayan mi, king mitmung kasalpantayanan. Uli nita kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king katas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Amen. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenaya king subling mie, lalu-lalu na ding talasuyu mung di Obispo Ricardo at Padre Aristotel, kambe nang Norma at Teresa. At ding ala pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni manalangin tamu mung kapanaligan lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Datang ing kayarian Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya naman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me pambilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. At keka mu rin. Ding mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu, nyaun tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot sa kesming amanu mu, kumayap na. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, iting sagradong misteryo ning katawan at daya ning Ginu, a mitatag ban sumaup kekami, wasan na ke sana karing kasalanan mi, at sadya para king daratang nang kapiesta ning Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, ume tana ngeni, paligayan taya ing Dios, kapamilatan ding pamibie-bie tamu. Salamat king Dios. Dakal pung salamat at mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat.